komið. Já, ég svona reyna að fylgjast með ef þið sjá, ég sé ekki að sjá hendinni hjá okkur þá bara raskið ykkur eitthvað. Þá getur komið. Góðan daginn, góðir bæjarfulltrúar. Já. Góðan daginn, góðir bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og bæjarritari sem hér eru samankomin á fjarfundi í bæjarstjórn Fjarðabyggðar, fundur númer 378. Leiðið býð ykkur velkominn til fundar á Segjan settan. Samkvæmt samráði oddvita í bæjarstjórn var ákveðið í ljósi svona veðurs sem er veðurspár á sínum tíma að fara með þennan fund í fjarfund og var til hans boðað með þeim hætti. Við erum hér með hefðbundna dagskrá, kannski í byrjun áður en ég kynni dagskrá að óska til bæjarfulltrúa að það voru mistök í fundarboði, að út í fundarboði fór fundagerð fjölskyldunefndar númer 6 sem hefur nú þegar farið fyrir síðasta fund bæjarstjórnar og hlotið þar umræðu og afgreiðslu. Þannig að hún verður, ef enginn hefur því andmælum, að sjálfsögðu tekin út núna. Þannig að hér í dag eru þá aðra 2 fundagerðir. Hún verður felld úr þessu dagskrá þessara fundar þar sem hún hefur hlotið afgreiðslu. En hér á dagskrá í dag eru fundagerðir Bæjarráðs númer 849, 850 og 851. Teknað saman til umræðu atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir því andmælum. Fundagerðir Hafnarstjórnar númer 312 og 313. Sömuleiðis teknað saman til umræðu atkvæðagreiðslu. Fjölskyldunefndar númer 7 og 8. Þá breyting frá boði eins og áður var sagði. Skipulags- og framkvæmdanefndar númer 10, stjórnar menningarstofu númer 5 og síðan eru 2 almenn mál. Það er annars vegar reglur skólaakstur sem hér vísað til af umræðu og afgreiðslu í bæjarstjórn og sömuleiðis breyting á samþykktum fyrirfé fyrri umræðu. Leið og ég og svo nýtaka áður fyrri umræða breyting á samþykktum fyrirfé hefur nú farið í gegnum skipulags- og framkvæmdanefnd og jafnframt í bæjarráði og vísað hér til fyrri umræðu. Hún er þannig til komin að þegar þær samþykktir hafa farið fram þá þarf að senda hann til umsagnar Heilbrigðiseftirlits Austurlands og eins til ráðuneytis. Þannig að síðar umræða mun fara fram þegar við höfum fengið afgreiðslu á henni þar og ef einhver athugasemdir eru þá mun það vera tekið til greina og breytt í síðar umræða. Þannig að það er ekki, það fer svo eftir hvaða langur tími líður í þessari umsagnarferli, hvort að hér verður næsta fundi bæjarstjórnar eða þar á eftir sem þessi síðar umræða verður. En þá skulum við ganga til dagskrár hér í dag og byrjum á Bæjarráðsfundargerðum 849, 850, 851 og Ragnar Sigurðsson, bæjarfulltrúi biður orðið. Gerðu svo Ragnar. Forseti, bæjarstjóri og ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla að byrja hér á því að fara yfir fundargerðir Bæjarráðs númer 849, 850, 851. Ég ætla að byrja á lið númer 1, 2. Þarna var verið að fara yfir skýrslu eftir stefnumótunarfundu fram til skíðasvæðina á Austurlandi, Hopsa-Bom. Þetta er skýrsla samantekt sem að Austurbrú tók saman eftir fund hagaðila á Egilsstöðum og þarna er svona verið að brýna pólitíkina fyrir því að halda virku samtali stefnumótun á skíðasvæðum Austurlands til framtíðar og komu fram þarna ýmsar hugmyndir og ákveðið að halda á stað í að vinnu með þróunarhóp allra aðila til þess að vinna þessari hugmynd. Ég verð að taka það fram, ég mætti á þennan fund og hef talað fyrir því bæði í fjölskyldunefnd og á þessum fundi að ég svona vill vara þá aðila sem að eru í þessari hugmyndavinnu að þeirri nálgun sem að kom fram á fundinum og hefur komið fram í skýrslunni gagnvart því að við séum að fara að reka 2 óbreytt svæði. Það hugnast mér ekki. Ég sé ekki ávinninginn í því. Ég sé hins vegar ávinning í samstarfi rekstur skíðasvæða á Austurlandi en við verðum auðvitað að horfa til þess að
ávinningurinn á því að reka 2 sambærileg skíðasvæði engin. Okkur tekst ekki nægilega vel að reka eitt svæði í dag, að bæta öðru við þar sem að samlegðaráhrifin eru takmörkuð. Það er mjög erfitt að sjá það dæmi ganga upp. Hins vegar væri alveg leið að fara í samrekstur og samstarf að reka eitt skíðasvæði og annað æfingasvæði. Við þurfum að nálgast þetta verkefni með einhverjum öðrum hugsunarhætti heldur en að fara að reka 2 skíðasvæði með sambærilegum hætti og horfa til þess að ef að veður hamlar opnun og Oddsskarði þá allar líkur á því að sama myndi eiga sér stað varðandi Stafdal. Þannig að ég held að við þurfum að svona horfa á þetta samstarf með það fyrir augum hvernig eflum við skíðaiðkun og skíðaástundun á Austurlandi og það gerum við ekki með því að reka óbreytt 2 skíðasvæði, heldur verðum við að svona nálgast þetta út frá því að fara hugsa skíðasvæðin á Austurlandi alveg upp á nýtt og ég get alveg séð það fyrir mér í svona samstarfi með einhverjum öðrum hætti en þeim. Svo vildi ég koma aðeins inn á varðandi lið 1.14, breytingar í fræðslumálum. Þarna er í rauninni komið aftur með breytingarnar í fræðslumálum inn á borð bæjarráðs eftir fund með skólastjórnendum. þar sem var búið að bera tillögurnar undir skólastjórana og þá þessa nálgun að fara í þrepaskiptar breytingar og með þeim hætti að tónlistarskólinn, sú breyting myndi verða innleidd strax, leikskólinn áramót og svo grunnskólinn 2025. Og það í rauninni bara núna verið að vinna því að búa til erindisbréf annars vegar fyrir starfshópinn leikskólamál og svo rýnihóp varðandi grunnskólana, þar sem að það verður unnið innan þessa ramma sem að hefur verið ákveðin innan bæjarstjórnar að svona útfærslu og á þeim tillögum sem við höfum þegar samþykkt og fara þá í að skoða auk þess fleiri þætti og skoða svona þá annmarka sem að skólastjórnendur og fleiri töldu á þeirri tillögu sem að þegar hefur verið samþykkt og hvort að við getum þá fundið því einhverjar leiðir innan þeirrar ákvarðanir sem hefur verið tekin. Innan bæjarárs 850 þá var fyrsti liður þarna, liður 2.1, vorum að fara yfir starfs- og fjárhagsáætlun eins og aðrar nefndir og í bæjaráðinu þá erum við komin langt með okkar starfsáætlun. Þar svona verið að leggja meðal annars áherslu á nýja heimasíðu. Við gerum ráð fyrir henni þarna inni, stofnun fjölmenningarráðs eins og kemur fram í meirihluta samningi Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks sem og opið bókhald og stofnun atvinnuklasa Fjarðabyggðar sem að jafnframt í meirihluta samningnum og það þessi samráðsvettvangur sveitarfélagsins og atvinnulífsins gagnvart hinum ýmsu framþróunarmálum. Svo það liður 2.2, þarna vorum við að fara yfir viðhaldsmálin í grunnskóla Eskifjarðar og alveg ljóst að sú vinna verður talsvert kostnaðarsamari heldur en að við gerðum upphaflega ráð fyrir. Við þurfum að fara í mun viðameiri lagfæringar á þakinu og þar með erum við eins og við erum að gera áætlanir núna og á eftir að verða tekið fyrir í viðauka í mun heildstæðari lagfæringar á grunnskólunum þar sem við munum taka þakið fyrir og komast í vonandi algjörlega í veg fyrir frekari miklu og þá þetta svona mun viðameiri framkvæmd heldur en upphaflega hefði verið gert ráð fyrir
og hleypur á rúmum 100 milljónum króna. Svo var farið þarna yfir lið 2-3 sem skipulag úrgangsmála í Fjarðabyggð. Þarna var verið að fara yfir tillögur og minnisblað sem að kemur í kjölfar þess að við áttum sprettfund með sambandi íslenskra sveitarfélaga og framkvæmdasviðinu framtíðar nálgun í úrgangsmálum Fjarðabyggðar og svona hvernig við ætlum að mæta þeim kröfum sem á okkur sett samkvæmt lögum og hvernig við þurfum að nálgast þennan málaflokk. Það alveg ljóst að þessi málaflokkur hefur verið að taka stökkbreytingum og nú þegar orðin tröllvaxinn miðað við það sem áður var. Þetta orðið mjög kostnaðarsamur liður. Bæði hann orðin kostnaðarsamur gagnvart íbúum en hann einn orðin kostnaðarsamari og það gríðarlega gagnvart sveitarfélaginu. Og þá erum við jafnframt að horfa til þess hvernig við ætlum að sníða reksturinn og þjónustuna gagnvart íbúum innan þessa ramma sem við höfum ásamt því að mæta þeim kröfum sem á okkur sett, til dæmis með fleiri flokka við húsvegg og þar fram eftir götum. Í lið 2-4 þá var ákveðið að fara með æðavarp í útboð á landi Kollaleiru í Reyðarfirði og það í rauninni komið í ferli og búið að auglýsa útboðið og það til 2 ára og eins og áður segir í landi Kollaleiru á leirunum. Í rauninni hafnarsvæðið hefur verið tekið út úr fyrri æðavarpsvæði. Svo var undir lið 2-11 þá kom verkefnastjóri Sterks Stöðvarfjarðar í heimsókn og var með góða yfirferð yfir stöðu verkefnisins og svona horfur innan byggðarlagsins, bæði gagnvart íbúðauppbyggingu, atvinnusköpun og margt jákvætt þarna gerast, bæði sem hefur komið í gegnum verkefnið og eins bara með nýjum íbúum. Það búið að opna þarna smíðafyrirtæki og við erum komið með kaffiverksmiðju. Það margt jákvætt að gerast á Stöðvarfirði og verður spennandi að fylgjast áfram með þessu verkefni. Í bæjarráðsfundargerð númer 851 þá var farið aftur yfir grunnskólann á Eskifirði, jafnframt í lið 3-2 farið yfir viðhald og nýframkvæmdir gatna og alveg ljóst að göturnar okkar eru ekki að koma vel undan vetri og þarfnast mikils viðhalds og við erum svona að fara yfir forgangsröðun þeirra verkefna. Og já, ég held að það hafi svona ekki verið neitt fleira í þessum fundargerðum í fljótu bragði. Og forsetinn á mute, það er jákvæmt. Já, þakka þér fyrir Ragnar. Já, þetta lá við að fundurinn var í uppnámi, fyrst afsökunar. Ég náði ekki að taka af þöggunartakanum. Takk fyrir Ragnar. Stefán Þór Eysteinsson hefur beðið orðið. Gerðu Stefán. Já, takk fyrir það. Forseti, bæjarstjóri, ágætu bæjarfulltrúar og starfsmenn. Aðeins að fá að fara yfir þessar fundargerðir bæjarráðs, sem er búið að fara ágætt yfir það sem við erum búin að vera fást við síðustu vikur. Þannig að það samt að koma inn á nokkuð mál og þá byrja hérna í fundargerð bæjarráðs 849. Það einmitt máli 1-2 sem stefnumótun framtíð skíðasvæðina á Austurlandi. Ég var því miður ekki viðstaddur þennan fund en skýrslan samt sem áður gríðarlega áhugaverð og hérna hef ég átt nokkuð samtöl við nokkra aðilar sem voru á þessu fundi og greinilega mjög svona jákvæð umræða sem átti sér stað og ég held að segja ljóst að
skíðasvæðin á Austurlandi, þau eru mjög mikilvæg og ég sá í niðurstöðu þessara skýrslu að það eigi þá að stofna þennan hóp, þennan þróunarhóp og við svo sem lýstum okkur tilbúin til að taka þátt í því og þetta sé mikilvægt að við gerum það og að þeir aðilar sem að eigi að koma að því eins og kemur fram í skýrslunni gerir það og mér heyrist svona á öllu að það sé áhugi fyrir því. Einmitt hvert svo endanlegt rekstrarform verður, það er eitthvað sem að ég gerir væntingar til að hópurinn fari vel yfir. Þau samtöl sem að við höfum átt svo sem við aðilar sem tengjast þessu skíðasvæðum, þeir gera okkur það alveg ljóst að tilvera skíðasvæði á Austurlandi er mikilvægt bæði fyrir þá sem er að íhuga að flytja út á land, fyrir þá sem að búa hér á svæðinu, þannig að aðdráttaraflið er mikið og einmitt hvort að lendingi verða að hafa 1 eða 2, það þarf náttúrulega bara að skoða það út frá þeim raunveruleika sem við búum við og ég hef ekki trú öðru en að hópurinn muni gera það og lokamarkmiðið að tilgangurinn eru þetta að efla skíðin og skíðaiðkun á svæðinu og ég hef svo sem ekki trú öðru en að þróunarhópur muni koma með einhverjar aðgerðaáætlun sem sveitarfélagið geti síðan tekið afstöðu til og muni svo gera það vel. Aðeins í máli 1.14 varðandi breytingar í fræðslumálum, svo sem búið að koma með þetta mál hérna áðan og svo sem bara eins og við höfum rætt þá hérna áður, þá þetta bara ítrekkum við mikilvægi samráðs áfram við skólasamfélagið í þessu máli og eins og komið inn á áðan þá verið að forma þessi erindisbréf sem munu taka svo málun áfram bæði í leikskólamálum og í þeim málum sem snúa að grunnskólanum og ég held að sé mikilvægt að það er gert vel og og ég hef ekki trú á öðru en allir séu sammála því og allir séu einhuga í því að við munum gera það sem við getum til að standa vel að þessum máli og munum hlusta. Það allavega frá mínum svona sjónarhorni þá lítið þannig á að við förum heils hugar inn í þessa vinnu með það fyrir augum að vinna út frá þeim athugasemdum sem hafa borist og ég heyri ekki á öðru en að allir séu sammála því og tilbúin til að fara í þá vinnu og það styttist á þetta í kjölfar erindisbréfanna að fyrsti fundur verið haldinn þar sem verður svona farið yfir þessi mál og hlakka til þeirra vinnu sem er framundan þar. Og í hlutverki Bæjarráðs 850 aðeins sem kom inn á skipulag úrgangsmála. Þar var náttúrulega haldinn þessi frægi sprettfundur þar sem kom aðilar frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga og komu þar töluvert mikið af góðum athugasemdum og ágætis tillögum hvernig hægt sé að færa þessi mál áfram í þann farveg sem þau þurfa að fara til að standast núverandi löggjöf og hvernig við getum sem sveitarfélag komist þangað og það er þetta gríðarlega mikilvægt að við vöndum til verka og við fórum aðeins yfir þetta mál þarna í Bæjarráði og þetta er margslungið mál, þetta er flókið mál. Við séum það að breytingar í sorpmálum eru ekki auðvelt að kalla fram ýmis viðbrögð, sé ekki rétt staða, þannig að við munum svo sannlega vanda okkur. Það er auðvitað bara þannig að það er margt sem þarf að taka tillit til og það munum við svo sannlega gera áfram. Þess varðandi lið 2.10 langaði bara að vekja athygli á þessari áskýrslu frá Náttúrustofu Austurlands fyrir síðasta ár. Bara gríðarlega vel unnin áskýrsla og Náttúrustofan hún auðvitað sinnir gríðarlega mikilvægu hlutverki hér á Austurlandi og við getum verið stolt af því starfi sem þau vinna þar og ég bara hvet alla til að kíkja á þessu áskýrslu og kynna sér starfsemi Náttúrustofunnar og þau verkefni sem þau sinna þar, enda gríðarlega mikilvæg verkefni þar og mjög flottur starfshópur sem liggur þar að baki. Varðandi lið 2.11 sterka stöðuferð, það var virkilega gaman að fá verkefnastjórinn inn og fara yfir hvernig gengur í verkefninu. Nú þetta búið í gangi í að minnsta kosti 2 ár og við erum búin að sjá ýmis verkefni sem hafa sprottið upp á þessum tíma og mörg þeirra bara gengið virkilega vel og bara virkilega gaman að sjá þessi verkefni sem hafa fengið úthlutaðar úr frumkvæðissjóðnum og mörg hver sem bara hafa blómstrað. Það er gríðarlega mikill kraftur þarna og ég held að við öll fundið það þegar við vorum á íbúafundinum þar í hvort sem það var í janúar eða febrúar að það er mikill kraftur þarna í samfélaginu og ég held að hluta til sé það svo sannarlega þessu verkefni að þakka.
Þannig að það margt gott að gerast þarna. Já, það var ekki fleira frá mér í bili. Takk. Takk að verið, Stefán. Orðið laust undir fyrirtækinu Bæjarás og hvaða mér örstutt hljóðs. Ég ætla svo sem ekki að fara svo sem að fjölur það sem samstarfsmenn mínu hafa farið hér yfir. Við höfum bara aðeins að fá að koma inn á lið 2, eða sem lið 3 í fyrirtækinu 850 sem við komum fram í máli bæði Ragnars og Stefáns. Það þessi úrgangsmála umræða eða ég var náttúrulega því ekki á þessum fundi Bæjarráðs, þar sem ég var fjarverandi í leyfi, en það alveg ljóst að innleiðing þess regluverks sem farið var í tengslum við flokkun og frágang úrgangs á Íslandi, eða sem sortmála, hvað sem við köllum það, hefur reynst verulega umfangsmikið og sama hátt innleiðing svo regluverks í kring og hringrásar hagkerfi sem þetta gríðarlega mikilvægt. Og allir þessi liði gríðarlega mikilvægt. En það var svona ljóst þegar að þetta innleitt núna fyrir ekki 2 ár síðan, það var stuttur tími gefinn frá því að raun og veru þetta lögfest og þangað til að þetta átaka gildi. Og þetta var til umfjöllunar á stjórnarfundi í sambandinu, hefur verið og heldur að vera mjög reglulega til umfjöllunar innan sambands sveitarfélögin. Sveitarfélögin vilja gera þetta vel, en leið verðum að hafa í huga að þessi málaflokkur og þær kröfur sem á hann eru lagðar endurspeglast svo í þjónustugjöldum. Því að þetta málaflokkur sem á að standa undir sér í þjónustugjöldum, sem hefur þá beina afleiðing á því að hækka gjaldskrá til almennings. Og í gegnum fasteignagjöld sem innheimt með fasteignagjöldum. Og það ekkert neinum svona blöðum það að flétta að þessar kröfur, hversu góða sem eru, hafa haft það áhrif að það verður hækkað hjá okkur sem öðrum staðar og við verðum að fara að sjá aðeins til lands í því hvernig við ætlum að reka þennan mál á landsvísu. Síðan náttúrulega í kringum þetta málefni úrgangssjóðs, úrvinnslusjóðs, ég ætla ekki að fara hér í lengra en svo sem við þekkja að þar hefur mikil umræða átt sér stað og hvernig þessi straumar, því endurvinnsla ekkert annað kallaði straumar, hvernig þeir svo fara, hvert þeir fara, hvernig þeir nýtast, tekjur á móti eða sem sagt það greitt ofan á ákveðna vörur hjá okkur úrvinnslugjald og svo framvegis. Þetta gríðarlegur frumskógur. Þetta reynir sveitarfélögunum hefur reynst sveitarfélögunum þetta umfangsmikil breyting, hún hefur haft mikil kostnaði fyrir með sér og þessi er mjög mikið að við ræðum þetta á landsvísu og ég veit að þetta verður rætt áfram núna sambands. Ég átti stuttarfund í gær með framkvæmdastjóra og þeim sem að þessum málum koma þar, að við verðum, þetta ekki bara risastór málaflokkur í umhverfismálum, þetta risastór málaflokkur gagnvart íbúum milli. Íbúar þurfa að hafa traust á þessu málaflokki, þeir þurfa að finna það að það skiptir máli, að það sé flokkað og við verðum að finna leiðir til þess að einfalda umhald þessa málaflokks þannig að hann slíi ekki hvort sem íbúa í gjaldtöku eða svo annar rekstur sveitarfélagsins, sveitarfélögin einnig að borga með þessu. Fyrir utan svo það sem sérstaka samningar sem fyrirtæki hafa svo í tengslum sem fer beint gegn verktaka. Þetta er svona, ég held að við sem öll saman að hér og ég held að þessi sveitarstjórnarmenn mjög víða komin á þann stað, við verðum að rýna þetta og þetta verður að nást einhver mynd og annars náttúrulega verðum við svolítið að horfa í það að líklega munu sveitarfélögin ekki ná öllu markmiðum sínum þessu ára og það verður bara að sætta sig við það. Síðan verða menn að horfa í það og í samstarfi við ráðuneytið og aðra að við sjáum til landsins. Þetta eins og þetta núna þá þetta svolítið svona, þetta svona, flækjustigin og mörg, við þurfum að greiða úr þeim og við þurfum að sjá til lands. Og ég veit að við erum öll saman og ég held að allir sveitarstjórnarmenn saman að þetta þarf að verða.
En ég ætla ekki að fara, en annars tekið svo undir með þeim sem hér hafa talað ýmis önnur mál og ætla ekki að dvelja lengur hér það og hef lokið máli mínum. En orðið laust fundargerðir bæjarráðs. Engin, Arndís Bára Pétursdóttir beðið máli gerði svo Arndís. Takk fyrir. Forseti, bæjarstjóri og ágætu bæjarfulltrúar, ég ætla aðeins að bæta við það sem að Stefán talaði í undirlið 1.14 í fundargerð 849 og mér langaði bara af því að við erum svo mikið að tala þetta samráð og þannig í þessari vinnu að það svo mikilvægt að við förum fyrst að hugsa traustið á milli af því að það ekki hægt að byggja neitt ofan á þessa vinnu eða verið í samvinnu við skólasamfélagið án þess að vera búin að byggja traust sem því miður ekki til staðar eins og Þannig ég ætlaði bara að ítreka að til þess að það geti verið raunverulegt samráð og samvinna að þá þurfum við að hugsa traustið. Annað var það ekki. Takk fyrir. Takk fyrir það, Arndís. Það eitthvað sem menn hafa örugglega með sér og verið vonandi á gagnkvæmt að báða búa, eins og öllu. Orðið laust. Ég þekki ráð fyrir að þetta sé eldri hendi, Arndís. Þakka þér fyrir. Þá ber ég fundargerðir bæjarráðs upp til samþykktar 849, 850, 851. Það samþykkja finnst ég merki. Það eru samþykktar með 9 atkvæðum. Þá erum við komin í næsta lið sem er fundargerðir Hafnarstjórnar með 312 og 313. Orðið laust þær vill einhver þessi ljós. Svo virðist ekki vera. Ég ber það því upp til samþykktar til það samþykkja finnst ég merki. Það eru samþykktar með 9 atkvæðum. Þá er það fundargerðir fjölskyldunefndar, svo áður segir númer 7 og 8. Orðið laust þær vill einhver þessi ljós. Svo virðist ekki verið, ég ber þetta til samþykktar, það eru samþykktar með 9 atkvæðum. Þá erum við komin í fundargerð skipulags- og framkvæmdanefndar númer 10. Orðið laust hana vill einhver þessi ljós. Þuríður Lilja Sigurðardóttir beðið máli gerði svo fyrir. Þakka þér fyrir. Forseti, bæjarstjóri, bæjarfulltrúar og starfsmenn. Það var örfaatriði sem ég langaði að fara yfir varðandi eða frá fundi 10 skipulags- og framkvæmdanefnd sem haldin var 17. maí. Og þar það fyrst 9.2 en nefndin fékk sem sagt samantekt á íbúðauppbyggingu í Fjarðabyggð frá árinu 2021 á þessum fundi nefndarinnar. Og skjalið er opið, en ég hvet fólk til að kynna sér það. Þar má sjá að byggt hefur verið öllum kjörnum Fjarðabyggðar utan Stöðvarfjarðar, en í Mjóafirði er að ræða við byggingu við einbýlishús og endurgerð Stefánsbúðar. Á Breiðdalsvík er 1 einbýli í byggingu og nýlega fékk 1 parhúslokúttekt, en þar áður hafði ekki verið byggt íbúðarhús á Breiðdalsvík síðan 1994. Mest uppbyggingu hefur verið á Reyðarfirði og í Norðfirði. Neskaupstað, en þar hafa verið byggð bæði einbýli, par og fjölbýlishús. Á Fáskrúðsfirði hafa einnig verið byggð 2 einbýlishús, parhús og þjónustumiðstöð og á Eskifirði hafa verið byggingu par- og raðhús, iðnaðarhús og jafnframt er viðbygging við leikskólann Dalborg í byggingu. Gaman að segja frá því að fjöldi úthlutaðra lóða frá 2021 eru 113 og byggingarleyfi fyrir sama tímabil 109 samkvæmt þessum gögnum sem við fengum frá skipulagsfulltrúa. Þetta er mjög ánægjulegt enda mikil þörf og búin að vera, en fyrir árið 2021 hafði lítið verið byggt í fjölda ára, ekkert síðan uppbyggingin var í sambandi við álverið. Ég hvet bara fyrirtæki og einstaklinga áfram til dáða í áframhaldandi uppbyggingu í sveitarfélaginu til að mæta þessum vaxandi þörfum samfélagsins. Svo langar mér aðeins að fara í 9.7 sem er umsókn í framkvæmdasjóð ferðamannastaða, en það var á fundinum farið við matsblaðið varðar synjun á umsókn í framkvæmdasjóð ferðamannastaða áfangastaðinn Búðarárfoss í Reyðarfirði. Er að ræða fullhannað verkefni sem væntingar stóðu til að hægt væri að hefja framkvæmdir á núna í sumar 2024 og það var því mjög miður að umsóknin hefði farið í þennan farveg. Og
kannski svona erfitt að, já, ef við fengum þetta synjunarblað og við verðum þá bara að una við það hefst lítið annað hægt. Fleira var það ekki, takk. Hvað fyrir þurriður? Vilja fleiri kveðið hljóð? Stefán Þór Eysteinsson er beðið orðið. Gerðu svo, Stefán. Forseti, aðeins að fá að koma inn á þessa fundargerð skipulags- og framkvæmdanefndar og undir við þurriði með lið 9.2 sem þessi samantekt íbúðaruppbyggingu. Þetta er þetta gríðarlega gleðilegt að sjá hversu mikil framkvæmdagleði hefur verið í Fjarðabyggð síðustu ár og við þetta gleðumst öllu við því. Voru mikil kraftur í einstaklingum og fyrirtækjum á svæðinu og svo sannlega þörf á því enda búið að vera töluverð vöntun og þörf á þessari íbúðaruppbyggingu og vonandi heldur hún áfram. Ég held að við sammála um það að eigi sveitarfélagið að halda áfram að vaxa og dafna þá sé þörf á því að hér sé byggt áfram af svipuðum krafti og ef ekki meira og hvet bara til þess að við í sveitarfélaginu höldum áfram að gera það sem við getum til að styðja við þessa uppbyggingu bara eins og við höfum gert og vonandi höldum við saman áfram á þeirri braut. Þetta eins og sé gríðarlega mikilvægt fyrir þetta vaxandi samfélag okkar og þessu uppbyggingu sem er hér í gang. Það er svo lið 9.13 sem er ný staðsetning Gámasvæða. Mér langar bara að óska nefndinni til hamingju með nýja staðsetningu því að ég þykist hafa séð þennan lið oftar en einu sinni og mögulega oftar en tvisvar. Þannig að það er mjög ánægjulegt að hér sé komin niðurstaða í málið og óska nefndinni til hamingju. Ekki meira um mér. Takk. Takk fyrir, Stefán. Vilja fleiri kveðið hljóðs undir fundargerð skipulags- og framkvæmdanefndar? Svo virðist ekki vera, þá ber ég fundargerðina til samþykkis með annars staðangjöfinskeiði merki. Hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá erum konið í fundargerð stjórnar menningarstofu nr. 5. Leið ekki orðlaust og skal þá taka til máls þessa fundargerð. Þetta er sem að sjá að á þessum fundi okkar var nú þar fyrst og fremst undir starfs- og fjárhagsáætlun sem við erum að vinna í eins og aðra nefndir og ásamt því við fórum við starfsemi og þjónustu safnanna. Söfn okkar ég náttúrulega hvet fólk til að skoða söfnin okkar. Við erum búin að opna Stríðsvarsafnið að nýju. Eins og við munum þá var því lokað, það var lokað í fyrrasumar vegna þess að leikið koma byggingur og menn svona vildu sjá hvort að það hefði haft með sér í för og óskilja áhrif á loftgæði þar en sem betur fer hefur það nú komið vel úr þeim svona lagfæringu sem gerða voru. Þannig að við erum búin að opna sýninguna þar að nýju sem þetta sérstaklega ánægilegt. Stríðsvarsafnið er mikil perla í safna ekki segja í keðju Fjarðabyggðar söfnum, þá þetta ekki síður en aðrar önnur söfn og það er mjög ánægt að sjá að það sé að opna núna að nýju. Síðan vonandi gefst okkur tækifæri til að koma með einhvern sýnishorn þar inn í sumar af þeim munum sem keyptir voru og hafi nú verið fluttir austur og þurfum nú að fara og hefst nú vinna fljótlega við það að hefur rætt í stjórn menningarstofu að koma þeim munum til geymslu annars vegar og síðan inn í sýningu þá ekki síst kannski á næsta ári. Það er búið að fara í gegnum það. En það er gríðarlega mikið af mjög merkilegum munum sem munu efla safnið til lengri tíma. Jafnframt svo sem er það alveg ljóst að við viljum og horfum til þess að í þessari öflugu safnaflóru að þar þurfum við að taka og skoða söfnið til lengri tíma. Við þurfum að hvernig þau þjóna sér best hlutverki sínu og við erum mjög heppin að þessu leyti að hafa úr þessu úrvali að spila sig höfum hér með. Kannski ég vil nú tækifæri og hvetja bæjarfulltrúa og svo því að þráttur það hafi ekki verið á dagskrá og að þess að koma inn á það þess sem við starfs- og fjárhagsáætlun við erum að innsæfi menningarhátíðin okkar er núna haldin í 3. sinn, hefst 15. júní og stendur 20. júlí í Fjarðabyggð. Hvetja bæjarfulltrúa og svo sem alla íbúa að nýta sér, það verður margt í boði og innsæfi af venju og margbreytilega sýningar og uppákomur að hvetja og leið náttúrulega að þakka öllum þeim fjölmörgum sem koma að því að gera veit ég sjómannadaginn vel úr garði í hverjum okkar á Eskifirði og Norðfirði og annars staðar kannski það helst því miður var ég staddur erlendis í fríi en ég veit og sá það að það var mikið að vera og mikið dýrðir og þetta er náttúrulega gríðarlega mikilvægt og fyrir alla þessa starfsemi hvort sem hún er á vegum menningarstofu eða frjálsra félagasamtaka einstaklinga, hún þrífst ekki nema við sækjum. Þannig að við verðum að reyna að gera það sem best og halda við utan og að minna á hana. Þannig að það var nú svo ekki fleiri sem vildi koma inn á
hér undir þessum lið, en orðið er laust stjórn undir fundargerð stjórnar menningarstofu. Engin kveður sér hljóðs, þá ætla ég að bera þessa fundargerð til samþykktar, þess að samþykktargemerki. Hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá erum við komin í liðin almenn mál og þar er fyrst reglur skólaakstur sem komu frá fjölskyldunefnd og í gegnum bæjarráð eru hér lögð fram til umræðu og þá staðfestingar bæjarstjórnar. En með þessu, þarna verið að setja saman eða setja fram reglur skólaakstur í Fjarðabyggð og aðeins ég þessum lesa þetta lið fyrir lið þá svona bara rammað inn hvernig að þeim akstri skuli staðið og öryggismálum og með mismundi hætti því að aðeins að verktakakstur og hins vegar svo samkomulag við foreldra, það sem það hentar betur. En þarna er þetta verið að horfa til þess að það er ekki, þarna verið að ræða skólaakstur í dreifbýli, fyrir börn sem búi í dreifbýli og hafa lögheimili rúmum 3 kílómetrum frá skóla. Og þannig að hér eru lagðar þessar reglur fram og inntak þeirra þekkja bæjarfulltrúar, þetta er svona ramma inn þessa starfsemi. Lengur þessi hljóðs reglur skólaakstur. Svo verðist ekki verið berið til samþykktar þess að samkeppnisgemerki, það er þetta með 9 atkvæðum. Þá erum við komin í fyrri umræðu, breyting á samþykktum fyrirfé, þéttbýli sveitarfélagsins. En það er þetta kemur hér frá bæjarráði, en kemur uppalega þessi breyting. Runnin í skipulags- og framkvæmdanefnd fór til bæjarráðs og bæjarráð hefur samþykkt þetta og vísar hér. Ráðuneyti eins og áður sagði og heilbrigðiseftirlit hafa ekki veitt umsögn, hún er farin til umsagnar, þar af leiðandi er beðið þeirrar umsagnar áður en síðar umræða fyrir fram og hún getur tekið gildi. Orðið er laust hér í fyrri umræðan fyrirfé. Þessu engin hljóðs, ég ber þá til samþykktar að vísa henni til síðar umræðu. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. Góðir bæjarfulltrúar, þetta var síðasti dagskrárliður í dag, hér á boðaðri dagskrá. Næsti fundur bæjarstjórnar er 20. júní og jafnframt er það síðasti fundur fyrir sumarleyfi bæjarstjórnar. En þá mun bæjarstjórn fara í hefðbundi 6 vikna sumarleyfi og bæjarráð taka við skyldum bæjarstjórnar á meðan. Á þeim fundi verður líka lagt fram fundaáætlun fram að áramótum. En það er ekki fleira hér í dag. Ég þakka bæjarfulltrúum fundarsveitarnar og segi fundi slitið.